Na e momentonan aki nos ta den Marchena, kaminda tin un situashon di preokupashon. Tin persona ku ta bin benta shushi den mondi i esaki tin sierto di e habitantenan preokupá. Laga nos ban wak kiko ta e problema. Bon, manera bo mes ta mira kinanan, den siman ku a kaba ei nan a yama mi i a pone mi na altura di e kantidat di shushedat ku tin aki bounan i ta p'esei mi a disidí ku laga nos denunsiá esaki públikamente i a prensa por bin i tuma nota di esaki kaminda habitantenan ta hasiendo e bario un landfill. Nan mes ta hasié un landfill despues nan mes ta aserká bo despues pa pidi bo ayudo pa limpi'é pasobra e bestia dentro nan cas, e ambiente un ambiente ahigienico, anto tur soort di cos, pero nan mes ta lubida cu ta nan ta chushé y cu no ta niun djafor ta bin bin benta shushe ki nan cu ta nan mes, anto mi ta kere nos ta lamenta e sistema cu habitante ta haci pa shushe nan propio bario. Kiko ta e motibu segun bo cu nan ta hacié? Selikor ta pasa toch? Selikor ta pasa, pero pa komprende tin un konflikto poko dena ku a sosodé ku un habitante ku e hendenan di Selikor ku si no bin un apertura, un solushon di esaki nan no ta drentando den sierto hanchi. Ta p'esei mi ta kere esaki a kondusí ku algun habitante ku ta mira ku Selikor no ta drentando ku rekohé nan shushi lo a intentá òf a hasi pa benta shushi aki bou nan. Pues nos ta spera ku Selikor lo intermediá i papia ku e habitantenan aki pa asina nan por drenta den hanchi e kuestion anto yega na un solushon kaminda tur shushi di tur habitante ta wòrdu rekohé anto esei nos ta evitá e ora ei ku nan ta tuma e desishon pa benta shushi den nan propio bario. Kuantu tempu e situashon tin asina aki? Aktualmente m'a mira siman pasá m'a mira e situashon pero m'a komprendé e konflikto mes tin un tres siman andando anto ami ora nan a pone mi na altura di esaki A mas kere sigur a yega na un solushon. I despues, pa nos sorpresa, bo komprendé ku tin kantidat di shushi benta aki bon. Esaki nos ta lamentá ku ta esei ta e pasonan ku habitantenan tin ku tuma pa tòg nan shushi wòrdu kitá for nan porta. Esaki nos no ta por aseptá komo bario. Kiko bo mester bai hasi ya ku tur hende sa ku abo ta un defensor di bario? Kiko bo mester bai hasi pa purba resolve e problema? Bon, mi tin un bai bai wak unda e problema ta ku ta eksistí te ainda pa mi papia ku e personanan, e partidonan envolví pa wak ku nos por solushoná e kaso aki i papia ku Selikor tambe wak ku nan por drenta den bario. Pero e shushinan ku mi ta aki bou si un kos tin ku sosodé ku tin ku wòrdu limpiá. Anto trobe bo tin ku bai roga instansianan konserní pa nan wak ku nan por bin rekohé shushinan aki. Un situashon no muchu bunita aki na Marchena. Deseo di habitantenan ta pa remediá e problema. Pa Telenotisia mi ta Inshomar Scope.